Ini keyboard terbaru gua, Phanteks Maxfit 67. Nah, keyboard ini berukuran 65% dan udah ada knob bawaannya. Nah, sebenarnya keyboard ini tanpa di mod apapun feel-nya udah cukup enak karena memang jenis keyboard yang terima beres. Keyboard ini juga udah hot swappable dan akhirnya switch-nya di sini gue ganti jadi SP Star Grey dan tambahan sedikit logo kemenangan. Bunyinya itu kayak gini. So City got the most wonderful start. Salah. Ini bunyi yang benar. Nah, buat kalian yang mau beli juga bisa beli di websitenya Phanteks ID karena ada juga voucher promo loh di sana. Nah, ternyata asik juga ya terjun ke dunia keyboard. Kalau kalian gimana?